Zapato cochera. Vamos, hay que buscar el zapato cochera. Ajá, orejas de conejo. ¿Están listos para ser mis copilotos? ¡Excelente! Piloto a copilotos, si ven el zapato cochera, digan ¡zapato! Sí, ahí está. Y ahí está Goofy. Hola, Mickey. ¡Goofy! ¡Te estás acercando a una cascada! ¿A una cascada? ¡Oh, esto se pone peligroso! ¡Ah! ¡Hay que rescatar a Goofy rápido!